Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз абон нӕ программӕйы. 505 бынаты ног ахуыргӕнӕндон 44-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ педагогон коллектив ныр кусдзысты хуыздӕр уавӕрты. Цалдӕр фӕлтӕры сӕр сӕ нал бахъӕудзӕн. Республикӕйы раззагдӕр арӕзтадон организаци Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты байгом кӕндзӕн хи кафедрӕ. Ахуыргӕнӕндонимӕ се мгуыстад цӕудзӕн бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Мӕскуыйы уӕлахизимӕ Алагиры районы кӕфтыты ансамбль «Осетия» архайдта ӕвдӕм ӕппӕтадӕмон фестивалы. Курдиатджын фӕсивӕды тыххӕй нӕ программӕйы. Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы хъусынгӕнинагӕй. Чысыл раздӕр нӕм фӕхабар кодтой, Дзӕуджыхъӕуы цӕнгӕт хидӕй Плиты Иссӕйы уынгыл рог хӕдтулгӕ кӕй асхъиудта. Хиды быру йӕ разӕй ассонгӕйӕ ныххауд Теркмӕ. Уайтагъддӕр фыдбылызы ранмӕ ӕрбахӕццӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты службӕты кусджытӕ. Бынаты цы ӕвдисӕнтӕ фӕцис, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ фыдбылызы бахауд сылгоймаг шофыр. Куыд ма базыдтам, афтӕмӕй у цардӕгас. Сӕрмагонд техникӕйы руаджы йӕ систой ӕмӕ йӕ дохтыртӕ ӕвӕстиатӕй рынчындонмӕ аластой. Ацы кадртӕ дӕр нӕм ӕрбарвыстой чысыл раздӕр, куыд уынут, афтӕмӕй ӕвӕстиаты службӕтӕ нырма бынаты сты. Ныртӕккӕ кусынц фӕндаггон фыдбылызы аххосӕгтӕ раиртасыныл. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путин федералон ӕмбырдмӕ фӕсиддзӕн дыууын фыццӕгӕм апрелы. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта президенты пресс-секретарь Дмитрий Песков. Цы бынаты ацӕудзӕн фембӕлд, уый сбӕрӕг уыдзӕн фӕстӕдӕр. Уыимӕ ма снысан кӕндзысты, цы журналисттӕ дзы архайдзысты, уыдоны номхыгъд дӕр. Нырма бӕрӕг нӕу, Путин цавӕр хъуыддӕгты тыххӕй дзурдзӕн, уый тыххӕй. 44-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ педагогон коллективмӕ ныр хӕлӕг кӕндзысты сӕ уавӕрты тыххӕй. Ахуыргӕнӕндоны ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай байгом кӕныны кадджын мадзалы архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Скъолайы ис 505 бынаты. Сывӕллӕттӕ йӕм цӕудзысты иу фӕлтӕрӕй. Ног скъолайы тыххӕй радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Ног ӕмӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонг кълӕстӕ, нырыккон фадӕттӕ ахуырадон процессӕн. 44-ӕм скъолайы ног бӕстыхайы алы хъуыддагмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй ӕркастысты. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ арӕзт дзы ис, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн дӕр. Фыццаджыдӕр дзы ис зынгсирвӕзты ныхмӕ сӕрмагонд нырыккон системӕ. Сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн шахмӕттӕй хъазынӕн. Скъоладзауты зӕрдӕтӕ барухс кӕнынӕн та дзы лӕууынц шахмӕтты стыр фигурӕтӕ. Уӕдӕ сӕ глобус дӕр чысыл нӕу. Рӕхджы ма дзы фӕзындзӕн, метеобудкӕ кӕй хонынц, ахӕм бынат боныхъӕд иртасынӕн. Ног уавӕртӕ федтой фыццаг скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг. Раст ма ӕххуыс дӕр кодтой скъола кадджын мадзалмӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ахуыр кӕнын кӕй райдайдзысты, уымӕ. Мне кажется, мӕнмӕ гӕсгӕ куыстытӕ тынг зӕрдиагӕй конд сты. Нӕ скъола кӕй рӕзы, уый хорз у, уымӕн ӕмӕ нӕ ахуырадмӕ, нӕ хъомыладмӕ нӕ директор Цуциты Татьянӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста, ӕмӕ йын стыр бузныг. Скъолайы бӕрӕгбоны кадджын уазджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн скодтой экскурси, равдыстой йын кълӕстӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ. Актон залы та сарӕзтой чысыл концерт. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ дзы ис 360 бынаты. Уӕвгӕ, республикӕйы хицауад стыр ӕргом здахы ахуырады къабазы райрӕзтмӕ. Тагъд рӕстӕджы ма байгом уыдзӕн скъола Цӕлыччы. Ног скъолатӕ та арӕзт цӕуынц Хъызлары ӕмӕ Чермены хъӕуы. Куыстытӕ дзы фӕуынвӕнд кӕнынц ацы азы кӕронмӕ. Уӕдӕ ма иу скъолайы арӕзтад райдайдзӕн Черноярскӕйы станицӕйы дӕр. Лӕмбынӕг цӕстдард цӕуы кусӕнгӕрзты хӕрзхъӕддзинадмӕ дӕр. Битарты Вячеслав ма бабар кодта ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ дӕр бӕлвырдӕй ӕркӕсын. Самое главное – это кадры, которые учат наших детей. Ведь все начинается с образования. Не получив достойное образование в школе, невозможно стать хорошим врачом, строителем. Поэтому мы сейчас создали такую рабочую группу во главе с вице-премьером Ириной Султановной Азимовой. Они ведут работу над разработкой программы развития образования республики. И здесь воспользуются опытом города Москвы, других успешных в образовании регионов, для того, чтобы на ближайшую перспективу Такая программа у нас была, где основное внимание обязательно будет уделено воспитанию учительских кадров, в том числе руководящего состава. Скъолайы ног бӕстыхайы ахуыр кӕндзысты хистӕртӕ ӕвдӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Афтӕмӕй дзы фӕссихор ахуыртӕ нал уыдзӕн, се ппӕт дӕр скъоламӕ цӕудзысты райсомӕй. Очень современный. Нырыккон скъола у, бирӕ ногдзинӕдтӕ дзы ис. Ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ, уӕдӕ актон зал дӕр, хӕрӕндон дӕр сӕ куыст кӕнынмӕ цӕттӕ сты. Ис нӕм уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ дӕр цин кӕнынц. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ у дунейы хуыздӕр скъолатӕй иу. Ныридӕгӕн скъола цӕттӕ у. Ахуыры процесс райдайдзӕн райсом. Брытъиаты Феликс, Гукайты Иринӕ, Томайты Алан, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гуманитарон, социалон ӕмӕ экономикон наукӕты кафедрӕйы профессор Сергей Плахтийӕн снысан кодтой наукӕты сгуыхт кусӕджы ном. Ахӕм бардзырд бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Кадджын уавӕры та йын ӕй саккаг кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. 40 азӕй фылдӕр Сергей Плахтий кусы Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ахуыргӕнӕгӕй. Студенттӕ йӕ зӕрдиагӕй уарзынц. Йӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕны кӕстӕртӕн, ныффыста 39 чиныджы, се хсӕн наукон литературӕ, очерктӕ ӕмӕ уацтӕ. Абоны онг дӕр ӕвӕллайгӕйӕ кусы патриотон хъомыладыл ӕмӕ фӕсивӕды ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ахуыр кӕны. Мечта Мӕ бӕллиц фылдӕр рӕстӕг ма фӕсивӕдимӕ акусын. Уыдон мын стыр тых раттынц, ӕмбарынц мӕ. Иумӕ кусгӕйӕ дарддӕр ӕмдзу кӕнӕм. Афтӕ нӕм равзӕры ног хъуыдытӕ. Ӕз фӕкуыстон скъолайы фӕскомцӕдисон организацийы секретарӕй, уӕдӕ педагогон институты дӕр бирӕ рӕстӕг нӕ бавгъау кодтон. Алцӕмӕй дӕр разы дӕн. Уӕрӕсейы сгуыхт ахуыргӕнӕг Акъуаты Луизӕйы схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Ӕнусы рдӕгӕй фылдӕр фӕкуыста ахуырады къабазы. Уыимӕ сывӕллӕтты хӕдзарӕн разамынд лӕвӕрдта. Уый нымадта уӕлдай ахсджиаг куыстыл. Акъуаты Луизӕйӕн бантыст сӕмбырд кӕнын иу хъуыдыйыл хӕст архайджыты къорд. Уыдон ӕххуыс кодтой, ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы сывӕллӕттӕн ӕмӕ къӕхтыл слӕууыны хъуыддаджы. Йӕ архайды фӕрцы бирӕ сидзӕр сабитӕн фӕзынд ног бинонтӕ. Фондз азы размӕ Къуаты Луизӕ рацыд пенсимӕ, фӕлӕ уый хыгъд йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕджы хӕдзармӕ фӕндаг нӕ ферох кодтой. Арӕх сӕ ис ам фенын уазӕгуаты. Детский домы сывӕллӕттӕ уыдысты ахӕм ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй йын йӕ сӕрдар исчи ӕрсӕрфа, фӕлмӕн ӕм сдзура, йӕ хъӕбысы йӕ акӕна. Уыдоны хъуаг уыдысты. Мӕ кусджытӕ иууылдӕр ахӕм уыдысты, сӕ хӕдзӕртты дӕр ма сӕ иу акодтой, хӕринаг дӕр сын-иу сӕхицӕй ӕрхастой, пирожоктӕ это вот ахӕм Эдмом уыди, Фатимӕ хуынди, ӕмӕ сын цы нӕ кодта, ахӕм нӕ уыди. Иннӕтӕ та сӕ-иу сӕ хӕдзармӕ дӕр акодтой ӕмӕ сӕ сӕ цадӕгӕротмӕ дӕр аластой хъӕумӕ. Тынг дзӕбӕх коллектив мын уыди ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр, сывӕллӕттӕм дӕр тынг хорз кастысты. Ӕххуысагурджыты фарсмӕ ӕрбалӕууын ӕмӕ сӕм фӕкӕсын ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Мӕздӕджы районы партийы Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады секретарь Быценты Станислав. Йе ргом аздӕхта Павлодольская станицӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны фарстатӕм. Тагъд рӕстӕджы дзы райдайдзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Павлодольская станицӕйы рӕвдауӕндон Аленушка кусын райдыдта 1988 азы. Ныртӕккӕ дзы хъомыл кӕны 209 сабийы. Бӕстыхайы сыгъдӕгдзинадыл кусджытӕ архайынц хи хъарутӕй. Кӕм къултӕ чъырӕй рацӕгъдынц, кӕм та ахорӕнтӕй сахуырынц ӕмӕ рафснайынц. Фӕлӕ иумӕйаг тыхтӕй дӕр музыкалон зал сцалцӕг кӕнын уӕддӕр сӕ бон нӕу. Уый тыххӕй та ӕххуысагур бахатыдысты Мӕздӕджы районы партийы Иугонд Уӕрӕсейы секретарь Быценты Станиславмӕ. От коллектива детского сада Нӕ рӕвдауӕндоны номӕй нӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Цы материалон ӕххуыс нын бакодта, уый нын тынг фӕахъаз уыдзӕн. Зӕрдӕ дарӕм, музыкалон зал ног ахорӕнтӕй кӕй скалдзӕн. Быценты Станислав ма ӕххуыс кӕны бынӕттон скъолайӕн. 2017 азы хистӕркъласон Наталья Сулименко фӕуӕлахиз республикон олимпиадӕйы. Парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвар скъоладзауӕн баххуыс кодта Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕмӕ Ульяновскмӕ ацӕуыны хъуыддаджы. Ахӕм олимпиадӕмӕ балц кӕнынмӕ ма баххуыс кодта Мария Шинкаренкойӕн ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕгӕн. 2010 азы та скъолайы бындурыл сарӕзтой ӕрыгон армионты къорд. Не все родители смогли Ӕрыгон армионты къордмӕ бацӕуын кӕй бафӕндыд, уыдоны ныййарджытӕй алкӕй бон дӕр нӕ уыд сӕрмагонд уӕлӕдарӕс балхӕнын. Уый тыххӕй та хӕрзгӕнӕгмӕ ногӕй фӕсидтыстӕм. Станислав нӕм фӕкаст, самал сын кодта дзаумӕттӕ, стыр бузныг дзы стӕм. Дыууӕ азы размӕ станицӕйы бындуронӕй сцалцӕг кодтой культурӕйы галуан. Кадджын мадзӕлтты фӕстӕ Быценты Станислав культурӕйы артдзӕсты кусджыты бафарста, цы сын нӕ фаг кӕны дзаумӕттӕй, зӕгъгӕ. Кусджытӕ сӕ хъуыдытӕ раргом кодтой. Бахъуыд сӕ уӕлӕмхасӕнӕн стъӕлттӕ ӕмӕ чингуытӕн. ивын тӕрхӕджытӕ. Все это получено теперь. Ӕстӕм мартъимӕ нын скодта стыр лӕвар. Нӕ чиныгдонмӕ ӕрбаластой чингуытӕн тӕрхӕджытӕ. Гримеркӕтӕн ӕмӕ костюмты агъуыстӕн та фӕзынд хъӕдӕй арӕзт ӕрмагон гӕрзтӕ. Ныр алцыдӕр лӕууы йӕ бынаты. Библиотекӕйы уӕлдай ма культурӕйы хӕдзары ныр кусынц театралон къордтӕ ӕмӕ хореографион студи. Пелиты Сабина, Запарты Георгий, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Арӕзтадон организаци СТК фӕндзай фарасты бындурыл Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институт хӕстӕгдӕр рӕстӕг байгом кӕндзӕн ног кафедрӕ. Се мгуыстадӕн уыдзӕн сӕрмагонд фӕтк. Боны фыццаг хай студенттӕ уыдзысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны, дыккаджы та республикӕйы арӕзтадон объектты цӕудзысты практикӕ. Ахуырадон пъланыл бакусдзысты арӕзтадон куыстуаты специалисттӕ. Раздӕр Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй институты ректор Юрий Дмитрак Аныхас кодта компанийы разамонӕг Хӕдарцаты Игоримӕ. Архитектурон-арӕзтадон факультеты курдиатджындӕр студенттӕн сӕ практикӕ хъуамӕ райдайа сӕрды. Сама суть. Корпоративон ахуырты ӕмӕ цӕттӕдзинады сӕйраг мидис у, студенттӕ нырма ӕртыккӕгӕм курсы ахуыр кӕнгӕйӕ фӕлтӕрддзинад кӕй райсынц, уый. Фӕллойадон зонындзинӕдтимӕ базонгӕ уыдзысты компанийы практикӕ цӕугӕйӕ. Дӕттӕм сын сӕрмагонд хӕслӕвӕрд, растдӕр зӕгъгӕйӕ та проект. Уыцы проектӕн компанийы разамынд аргъ скӕндзӕн. Дарддӕр практикӕ чи цӕудзӕн, уыдон сбӕрӕг уыдзысты. Дарддӕр практикӕ чи цӕудзӕн, уыдон сбӕрӕг уыдзысты. Дипломтӕ дӕр исдзысты, уым сӕ зонындзинӕдтӕй куыд спайда кӕной, уымӕ гӕсгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ компани кусынмӕ йӕхимӕ райса. Оперативон хъусынгӕнинаджы фӕдыл ацӕугӕ транспортыл экономикон ӕдасдзинад ӕмӕ гӕрттӕмты ныхмӕ тохы Цӕгат Кавказы федералон зылды разамонды кусджытӕ ӕрхӕцыдысты ӕнӕзакъон интернет-хъӕзтытӕ Мӕздӕджы чи байгом кодта, уыдоны рохтыл. Барадгӕстӕн ӕххуыс кодтой сӕ дзӕуджыхъӕуккаг ӕмкусджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардийы сӕрмагонд службӕты уӕнгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕрцахсын бахъуыд къорд адӕймаджы. Барадхъахъхъӕнджытӕ сӕм бафыссын кодтой хӕрзӕнӕнхъӕлӕджы закъонхалджытӕ сӕ тӕккӕ хъазыныл куы уыдысты, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ сын сӕ аххос бацамонынӕн бирӕ нӕ бахъуыд. Пъӕлицӕйӕгтӕ хъӕзтыты фӕзӕй рахастой 32 компьютеры. Сӕ руаджы закъонхалджытӕ интернет агуырдтой ӕхца бакусын ӕнцонӕй кӕй фӕндыд, ахӕм адӕймӕгты. Фӕлӕ-иу арӕхдӕр сӕхи ӕхцатӕ дӕр ма фыдгӕнджытӕ хай баисты. Канд компьютерты рахӕссыныл нӕ баззадысты, лыстӕгдӕр куы ркастысты барады кусджытӕ, уӕд ма закъонхалджытӕм разынд хӕцӕнгарзы хуызтӕ ӕмӕ уыдонӕн хъӕугӕ топпыхос. Развӕлгъау нымадмӕ гӕсгӕ сӕ иумӕйаг аргъ хӕццӕ кӕны 5 милуан соммӕ. Пъӕлицӕйӕгтӕ ахӕм ӕнӕзакъон мулк арвыстой эксперттӕм. Чи йӕ ӕмбырд кодта, уыдоны та ныр бафхӕрдзысты Уӕрӕсейы Уголовон кодексмӕ гӕсгӕ. Цы фыдракӕнд сарӕзтой, уый тыххӕй сӕ бон у ахӕстонмӕ 6 азы онг бахауын. Дохтыры дӕсныйад кӕй равзӕрста, ууыл фӕсмон никуы фӕкодта. Гӕбуты Алисӕ йӕ фӕлмӕн ныхас ӕмӕ лӕмбынӕг цӕстдардӕй йӕхи бауарзын кодта куыд рынчынтӕн, афтӕ йе мкусджытӕн дӕр. Ныр 10 азы кусы дохтыр-педиатрӕй Архонкӕйы поликлиникӕйы. Алисӕйы фӕлтӕрддзинадӕн стыр аргъ скодтой Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры ӕркасты. Банымадтой йӕ хуыздӕрыл, нӕ республикӕйы хуыздӕр терапевттӕй иуы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Абон та куыдтӕ дӕхи куыд хатыс? Абон хуыздӕр дӕн. Фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ ӕмбаргӕ, ахӕмӕй зонынц Гӕбуты Алисӕйы ацы бӕстыхаймӕ чи рбахизы, уыдон иууылдӕр. Архонкӕйы поликлиникӕйы терапевтӕй кусы 10 азы, станицӕйы йӕ алчидӕр зоны, хонынц ӕй фӕлтӕрдджын, дӕсны дохтыр. Очень душевная. Тынг фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг у Алиса. Ӕххуыс бакӕнынмӕ кӕддӕриддӕр у цӕттӕ. Адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй хайджын. Уӕдӕ куыд специалист, афтӕ лыстӕг ӕркӕсы алы фарстамӕ дӕр. Мӕхи ӕвзӕр куы фенкъарын, уӕд ӕм нӕхимӕ дӕр бадзурын. Ӕрбахӕццӕ вӕййы тагъд. Цы дзӕбӕхгӕнӕн терапи рафыссы, уый дӕр мын феххуыс вӕййы. Ӕндӕр дохтырыл ӕй нӕ баивин. Алиса дохтыры дӕсныйадыл ахуыр кӕнын райдыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы. Ам фӕци интернатурӕ дӕр. Уый фӕстӕ йӕ фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕнынмӕ ацыд Петербургмӕ. Стыр горӕты куыст дӕр ссардта, райдыдта кусын госпиталы. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕ хсайдта райгуырӕн бӕстӕмӕ. Йӕ куысты сӕйрагдӕрыл нымайы адӕм уарзын. Фыццаджыдӕр дохтыр хъуамӕ уарза адӕмы. Йе адӕмы куы нӕ уарзай, уӕд цыфӕнды зондджын дохтыр куы уай, уӕддӕр ацы професси бирӕ нӕ бафӕраздзынӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ рынчынтимӕ Мӕхи дарын мӕнӕ цыма мӕхиуӕттӕ сты, афтӕ мӕм иуӕй-иу хатт мӕм афтӕ дӕр фӕкӕсы. Уӕд мӕнӕ цыма мӕхион у, сӕхӕдӕг дӕр мыл афтӕ сты, стӕй сыл ӕз дӕр мӕхӕдӕг дӕр афтӕ дӕн. Хӕларӕй цӕрӕм. Хорз дохтыртӕ Ирыстоны кӕддӕриддӕр бирӕ уыд дӕсныйады кад фӕуӕлдӕр кӕныны тыххӕй, стӕй медицинон кусджытӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынмӕ сразӕнгард кӕныны тыххӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ расидтысты конкурс. Хуыздӕр дохтыры номы аккаг суӕвыныл дзы архайдта Гӕбуты Алисӕ дӕр. Йӕ дӕсныдзинады тыххӕй йӕ равзӕрстой республикӕйы хуыздӕр терапевтӕй. Арӕх фӕкӕсын ӕз ӕрмӕджытӕ ӕнӕниздзинады министрады сайты. Ӕмӕ уыцы хъусынгӕнинаг ӕз бакастӕн уыцы сайты, мӕнӕ, дам, конкурс уыдзӕн, зӕгъгӕ, дохтырты хсӕн. Мӕ нӕ бинонты хсӕн изӕрӕй уыцы хъуыды загътон, мӕ мӕ бинонтӕ загътой, бафӕлвар дӕхи, зӕгъгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы рӕстӕг ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ рамбулдзынӕн, уый. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ. Стӕй мӕм афтӕ кӕсы, уыцы къӕпхӕнмӕ куы схизай, уӕд мӕхиуыл хъуамӕ ныр фылдӕр кусон. Мӕ дӕсниадмӕ фылдӕр домӕнтӕ уыдзӕн ныр. Алисӕйы хорзы кой йе мкусджытӕ дӕр кӕнынц. Поликлиникӕйы разамонӕг Тебиаты Заремӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй дохтыр ӕппыныдзух кусы йӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕныныл. Йе мкусджытӕ дызӕрдыг дӕр нӕ кодтой, конкурсы уӕлахиздзау кӕй суыдзӕн, ууыл. Алисӕйы тыххӕй цы зӕгъӕн и хорзӕй йеддӕмӕ? Дохтыр хорз, рынчынтӕ йӕ зонынц. Алисӕйы тыххӕй хъаст никуы ма фехъуыстон. Ӕппӕлындзинад йеддӕмӕ дзы ӕвзӕрӕй никуы ничи зӕгъы. Фӕлмӕн адӕймаг, рынчынтимӕ, ӕмкусӕгтимӕ. Алисӕ йӕхӕдӕг дӕр куыд зӕгъы, афтӕмӕй конкурсы архайджытӕй алчидӕр у кады аккаг. Уӕлахиздзауты равзӕрстой адӕм ӕмӕ бузныг у, чи йыл схъӕлӕс кодта, уыдонӕй. Сӕйраг хӕрзиуӕг та у йӕ пациентты ӕнӕниздзинад. Битарты Вячеславы къухӕй Габуты Алисӕ райста уӕлахиздзауы диплом ӕмӕ сӕйраг лӕвар – фатеры дӕгъӕлтӕ. Гуккаты Иринӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Кокойты Владимир. Ирыстоны хабӕрттӕ. Персаты Арнелла хъуамӕ сахуыр уа хи къахӕй цӕуын, уый тыххӕй социалон хызӕджы фехъусын кодтой йӕ ныййарджытӕ. Ныртӕккӕ сты Мӕскуыйы, цӕмӕй чысыл сабийӕн йӕ протезтӕ йӕ къӕхтыл абарой. Арнеллайы мад ӕмӕ фыд сӕ разыйӕ баззадысты, сывӕллонӕн сбӕззыдысты иттӕг хорз. Сӕ фӕрцы чызг хъуамӕ йӕ къахыл ауайа. Протезтӕ ӕххуыс сты буары уӕз сины стджытыл ӕмхуызонӕй ӕруадзынӕн. Ахъаз уыдзысты къахы рӕзты ӕвӕрдӕн дӕр, стӕй фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнынӕн. Сабийы ныййарджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Арнелла йӕхӕдӕг дӕр цӕттӕ у ахӕм ахсджиаг фӕлварынмӕ. Ныртӕккӕ уал сахуыр раст лӕууын, уый йын стыр ӕнтыст у. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, гыццыл чызг генетикон цауддзинадимӕ кӕй райгуырд, цӕмӕй сдзӕбӕх уыдаид, уый йын хъуыд йӕ аргъмӕ гӕсгӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм хос скӕнын. Бафидын хъуыд 151 милуан сомы. Хостӕ йын ӕнӕмӕнг хъуамӕ скодтаиккой йӕ кары дыууӕ азы размӕ. Сывӕллонӕн баххуыс кӕнынмӕ се вӕрӕн бахастой бирӕ зындгонд адӕм, артисттӕ, спортсментӕ, блогертӕ, амалхъомтӕ. Фӕлӕ ӕцӕг хъысмӕтхӕссӕн хорзӕх чысыл чызгӕн ракодта нӕ номдзыд ӕмзӕххон Гуыриаты Владимир. Цӕмӕй Персаты Арнелла цӕра, уый тыххӕй ӕцӕг ирон лӕг рауӕлдай кодта 54 милуан сомы. Алагиры район рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр хъуыстгонд у йӕ курдиатджын фӕсивӕдӕй. Аивадмӕ ацы районы минӕвӕрттӕ хӕссынц стыр ӕвӕрӕн. Ныр дӕр та Алагиры районы кӕфтыты ансамбль Осетия йӕхи иттӕг хорз равдыста. Архайдта ӕвдӕм ӕппӕтадӕмон фестиваль «Танцевальное пламя-йы». Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ссыдысты сывӕллӕттӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы кӕфтыты ансамбль «Осетия-йыл ныр цӕуы дыууӕ азы. Бирӕ у ӕви гыццыл, фӕлӕ ацы рӕстӕгмӕ сӕ къухы профессионалон сценӕйыл бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Ансамблы минӕвӕрттӕ арӕх ацӕуынц алыхуызон балцытӕм. Уыдысты Мӕскуыйы, сыхаг регионты, уым архайдтой алыхуызон конкурсты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнтыстджынӕй. Ныр дӕр та зӕрдӕргъӕвдӕй бацархайдтой ӕвдӕм ӕппӕтадӕмон фестиваль «Танцевальное пламя-йы». Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтид къухӕй не ссыдысты, бацахстой цыппар раззагдӕр бынаты. Ӕз кафджытӕм цӕуын дыууӕ азы. Мах уыдыстӕм Железноводскӕйы размӕ, уыдыстӕм Железноводскы, Мӕскуыйы дӕр ма уыдыстӕм, горӕты бирӕ хатт уыдыстӕм. Мӕнӕн тынг фӕцыди, сценӕмӕ куы цыдыстӕм гран-при исынмӕ, уӕд мын тынг фӕцыди. Мӕ бон нал уыди, фӕцӕй-иу кодтон. Ирон кӕфтытӕ ирон адӕмы уӕздандзинады ӕвдисӕнтӕ. Алы кафт дӕр равдисыны аккаг. Фӕлӕ ацы фестивалы ансамбль адӕм размӕ рахаста Симд, Горский ӕмӕ Чызджыты кафт. Жюрийы уӕнгтӕ ирон кафтӕн скодтой стыр аргъ. Ансамбль сси гран-прийы аккаг. Мах Железноводскмӕ ацыдыстӕм ӕмӕ равдыстам националон кӕфтытӕ ӕмӕ дзы уыди бирӕ мах хуызӕттӕ. Фӕлӕ мах дзӕбӕх акафдзыстӕм, уыдӕтты хуыздӕр мӕ рамбылдтам. Мӕ уый тыххӕй рамбылдтам. Ансамбль ӕрвылбон репетицитӕ вӕййынц сӕрмагонд залы. Арӕх сӕ сывӕллӕттӕм бакӕсынмӕ ӕрбацӕуынц сӕ ныййарджытӕ дӕр. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн нӕ бӕстӕйы иннӕ регионтӕм цӕуыны фадат кӕй ис, уымӕй сӕ зӕрдӕ райы. Нӕ бон куыд у, куыдӕй зӕгъӕм, спонсор, ӕнӕ спонсортӕй тӕккӕ тынг зын у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕхӕдӕг нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм, костюмтӕ дӕр нӕхӕдӕг хуыйӕм, ӕххуыс кӕнӕм нӕ разамонӕгӕн, нӕ хореографӕн, куыд нӕ бон у, афтӕ. Нӕ цоты уӕлхъус кӕдфӕнды дӕр стӕм. Раппӕлинаг у кӕфтыты къорды разамонӕг Гуысалты Альбинӕ дӕр. Уый бирӕ азты дӕргъы кафыд паддзахадон адӕмон кӕфтыты ансамбль «Алан-ы». Йӕ курдиаты цӕхӕрӕй буц кодта, аивадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдоны. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ националон кӕфтытӕ жюрийы къордмӕ фӕцыдысты тынг, тынг ӕмӕ рамбылдтам гран-при. Мӕн фӕнды зӕгъын нӕ ныййарджытӕн стыр бузныг. Уыдон алыхатт дӕр вӕййынц нӕ разы ӕмӕ нын ӕххуыс кӕнынц. Ноджыдӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын бузныг не ртыккаг скъолайы, Алагиры ӕртыккаг скъолайы директорӕн Быгъуылты Людмилӕйӕн, кӕцы алы хатт дӕр нӕ ӕнтыстдзинӕдтыл цин фӕкӕны. Паддзахадон адӕмон кӕфтыты ансамбль «Аланы» ном айхъуыст ӕппӕт дунейыл. Зӕххы къорийыл сын тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй ӕгасцӕуай цы ран нӕ загътой, ахӕм нӕ баззад. Ацы ансамбль Алагиры кафджыты къордӕн у фӕзминаг. Зӕрдӕ дарынц, Алагиры ансамбль «Осетия-йы» ном дӕр фидӕны ӕппӕт дунейыл кӕй айхъуысдзӕн, ууыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзукъаты Эллада, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕв кӕндзӕн тыхджын дымгӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады регионалон разамынды хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ дымгӕ фӕйлаудзӕн 30 метры иу уысммӕ. Ирвӕзынгӕнӕн службӕты кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм ӕнӕхъуаджы ӕвзӕр боныхъӕды рӕстӕг, цӕмӕй уынгмӕ ма цӕуой. Хи дард ласын уӕлдайдӕр хъӕуы хӕххон бынӕттӕй. Зын уавӕры куы бахауат, уӕд 112 кӕнӕ 101, зӕгъгӕ, номыртӕм бадзурут. Хӕдзары телефонӕй та 01. Синоптиктӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕрдзы ахӕм уавӕртӕ ахӕсдзысты райсомы бонмӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлд.